Penang an arni pen Dolamara along kedo Executive Engineer PWD Kohora Road Division asaihem achokamar lapen SDO Budho Teron atum saihem along kachedamde pu rong arat atum pherangke aphan birta palesi adim along an kahumri padodam. Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara PWD asaihem along Duarbagori Press Club abitung atum pen kahumri padodamlo. Bangso kahumri dam ahut saihem along chokamar bang throk aphan ansi chetongdam chot. Bangso along Dolamara PWD accountant pen nangkethandun ateng ke nelitum staff kadokave bang phlikep do. Laso angbong pen kevangve atum do-o. Setame leave mate suti ke-en puta nangchethandun. Lapen saihem chevangve pinpo doctor report si nangchipichot atum ta do puta nangthandun. কৈছে এইটো কথা। এইটো কেইটা নাম ক'ব পাৰিব নেকি, ছাৰ? নাহা কেইটাৰ নাম ক'বলৈ দিগদাৰ হ'ব। কোন আহে, কোন নাহে, এতিয়া মানে মইতো এতিয়া গুৱাহাটী ডিউটি কৰি থাকোঁ, একাউণ্টছ, চেকাউণ্টছ office, chief engineer office, নগাঁৱত income tax return কৰোঁ। এতিয়া মই নথকাকেইদিন কোন আহিছে নাহিছে মইতো নাজানো, তেনেকুৱা কথাবিলাক। কালিতো SDO sir আহিছে, এইটো প্ৰত্যেক মাহতো অহা নাই, কালিয়ে চাৰ্জ ল'বৰ কাৰণে আহিছে। নাই, নাই, আহে, ছাইডত, ছাইড চাই কেতিয়াবা। নাই, ৰাইজতো কমপ্লেইন কৰি আছে আৰু আমাৰতো ইয়াৰ লোকেল হয়, আমাৰতো চিনি পায় কোনটো আহিছে, কোনটো অহা নাই আৰু কোনটো কিমান টাইমটো ইয়াৰ পৰা যায়, ইয়াৰ পৰা ইয়াত আহি পায়। আমাৰতো গম পায়, এইটোতো গম নাপায়, আমাৰ দুজনটো লোকেল হয়। আৰু মইতো সদায় ইয়াত আহি থাকে, আপোনালোক কিমান আহিছে মইতো গম পায়। এইটো মিছা কথা, ছাৰ। কাম নাথাকিলে আমি গোটেই বুকিং থকা হওঁ। কেতিয়াবা কাম থাকিলে অকণ সোনকালে যোৱা হয়, বুজিছে? কাম থাকিলেতো হেৰি, আমিতো ঘৰতো কাম কৰোঁ। মানে একচুৱেলি আপোনালোকে একশ্যন নথকাৰ কাৰণে মানে ষ্টাফৰ মানুহ মানে এটেণ্ডেণ্ট নহয়েই ক'বলৈ গ'লে, হয় নহয়? আপোনালোকে ইয়াত একশ্যন থাকিলেতো সদায় এটেণ্ডেণ্ট থাকিলেই হয়। একশ্যন লয় মাজে মাজে, নোলোৱা নহয়। এই মাজে মাজে লোৱাটোৱে আপোনালোকে এটা ভুল। ভুল হৈছে। কিন্তু এইটোৱে ভুল কাৰণটো। হ'লেও Lapen ke halapu Assistant Executive Engineer anatthu keklem asaiphu Tony Terang pen pherangke atum aphan nangkachethandun ateng ke nelitum staff bang ingkoi do. Laso angbong pen ajahak atum leave ke-en do-o puta nangchethandun thu. Semakin hem ta helding, apor pen apor helding. Itu mane 175% tu nanti tu dulu. Total staff ko-an dolo? Itu sub zone ke 20 plus tu. Ha? 20 plus tu. La-an pen, la-an ta chevanglap titi ma mate? Ahut pen vang. Ha? Ahut pen vang. Ahut pen vang. Ante la kevangve, ne abang kuphan nangli than thekji ma? Abang ke chevangve pin lason son do do doji mate sir. Kan attendance vang dem tu. Oh. Te dak ningkan isi pen ni, hopta isi ni chot la pini amen non SDO Budho Teron alangli chevangve pu lasi complain do lasi laso sir Budho Teron dak chevang ma chevangve? Bang, bang. Patmi ta bang. Patmi seminar di kan. Atumi chot bang, bang. La-an ke vangve bo? Bang, bang. Ani vangve de. La-an ke vangve pin ma? Bang, bang. Vangve. Non mane SDO pen executive engineer in charge of enum ti. Mane office ta ako side side ako seminar dokok ti, ako side kelang dam dam ta. Ako ilitum Kohora Division ke area theping. Office mane ke attend bang asap sir ke la. Cholo sir, te pini nelitum dak nangkahumri ke. Nanglitum staff ke komri ke. Kaita lapuson lo ma tangte. Table khali side de ke, nelitum room tin lang ta. Oh, division ma ke neli, division de. Neli in charge ke sub division. Pu hodi. Pu ke bang ko-an, bang ko-an ni do. Te nangli pulo bang ko-an ni do. Sitame non theklong ma ke amonit bang avedet he. Bang phli vet ke. Bang hini bang thom ni. Lasonsi pherangke atum kahumri dam ahut bang throkkep angbong pen bang kep an aphansi chetongdam chotlo. Lasi la-an saihem kethe pen asaiphu kethe atum chedamde ongsi chokamar atum ta damdedetlo pule puta henlo. Sarlamthe kipu meng ave phijuk rengdok, sar ave oso chehok pu asonsi Dolamara along kedo Assistant Executive Engineer PWD asaihem ke cheman longdetlo. Lasi laso kacheman longlok ke SDO Budho Teron si adai do pusi rat atum pen ningjeri. Lasi lason abangphu aphan local MAC Richard Tokbi, MLA Doctor Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, PWD EM atum ingsai haiji ma puta cherok tok arat atum pen akoi pipon. News report, Karbi Anglong Live.